Bismillahirrahmanirrahim. Wa maudhu'u usulil fikih utawi pokok pembahasannya ilmu usulul fikih iku amroni dua hal. Huma utawi amroni iku al adillatu syar'iyatu piro-piro dalil kang bangsa syariat min haisu kaunia saking sekirane anane adillatus syar'iyah ana iku zatal istimbati jadi prebot istimbat wal ahkamu syar'iyati lan piro-piro hukum syar'iyah min haisu kauniha saking sekirane anane ahkamu syar'iyah ana iku natijatal istimbati hasil istimbat wa anhalan setuhune al ahkamu syar'iyah iku tasbutu dadi menguat opo ahkamu syar'iyah bil adillati kelawan piro-piro dalil. Jadi pokok pembahasan usul fikih itu adalah dua hal. Yang pertama adalah dalil-dalil syariat, dalil-dalil syariah sebagai azat atau sebagai alat instrumen untuk melakukan istimbat. Yang kedua adalah hukum syariat, bahwa hukum itu adalah hasil dari istimbat. Artinya bahwa hukum itu akan menjadi kokoh dengan sebab ditopang dengan dalil. Jadi kesimpulan objek kajian usul fikih itu adalah mencakup dua hal saja menurut Abdul Wahab Khalaf. Yang pertama adalah dalil-dalil syariah tentunya, yang kedua adalah hukum-hukum syariah. Baik dari segi pemberian dalil kepada hukum dan penetapan hukum dengan menggunakan dalil. Wa hadhihi utawi iki maudhu'u usulil fikih iku nazariyatu jumhuril usuliyin, pendapate atau pemikirannya jumhur usuliyin. Wahia utawi jumhur iku ar-rajihatu kang menang. Li annahum karna stune jumhur iku yakuluna pada ngendika sapa jumhur maudhu'u usulil fikih utawi objek materi usul fikih iku huwa utawi usul fikih iku al ahkamu syar'iyatu hukum-hukum syar'iyah min haitsu subutiha saking sekirane ketetapane al ahkam bil adillati kelawan piro-piro dalil. Jadi hukum syariah itu akan kuat kalau ditopang dengan dalil, atau al ahkamu syar'iyah min haitsu subutiha bil adillah. Wa amal fikhu, berikutnya napun utawi fikih. Apa fikih itu? Fahuwa mangka utawi fikih iku al ilmu bil ahkam syar'iyati kelawan piro-piro hukum syar'iyah al amaliyati kang bangsa den lakoni al muktasabi kang diambil min adillatiha saking dalil-dalil al ahkam syar'iyah at tafsiliyati kang bangsa tafsiliyah. Jadi fikih itu adalah mengetahui hukum-hukum syar'iyah yang praktis yang diambil dari dalil-dalil tafsili. Au huwa atawa utawi fikih iku majmu'atul ahkami
kumpulane piro-piro hukum asyariyati kang bangsa syariat al muktasabati kang diambil min adillatia saking dalil-dalile al ahkam at tafsiliyati kang bangsa tafsiliyah, atau kumpulannya hukum-hukum syariah yang diambil dari dalil-dalil tafsil itu disebut dengan fikih. Wa huwa utawi fikih syamila yasmalu iku yasmalu mencakup opo fikih jami ama ing sekabiyane barang huwa kang utawi ma iku ma'rufun den kinawruhi min nasriyatil ahkami saking detaile piro-piro hukum al wajibati kang wajib wal mandubati lan kang sunnah wal haramilan kang haram wal makruhati lan kang makruh wal mubahati lan kang mubah wa ahkamil fardi lan hukum-hukum privasi wal usrati lan hukum keluarga wal wasiyati lan hukum wasiat wal waqfi lan hukum wakaf wal mirasi lan hukum warisan. Jadi fikih itu mencakup seluruh detail-detailnya hukum seperti wajib, mandub, haram, makruh, mubah, hukum privasi, hukum keluarga, wasiat, wakaf, waris dan lain sebagainya. Itu masuk dalam pembahasan tentang fikih. Wal faqihu utawi wong kang ahli fikih iku yakni ngarepaken ingsun bitatbikil qaidati kelawan mempraktekkan kaidah. Jadi kalau fikih itu al ilmu bil ahkami syar'iyatil muktasabah, ilmu yang membahas atau konsentrasi terhadap hukum-hukum syariah yang diamalkan, yang praktis, yang diambil dari dalil-dalil tafsili. Lah kalau orang yang paham fikihnya atau orang yang pintar fikihnya itu adalah bitatbikil qaidatil usuliyah alal juz'iyat, yaitu mempraktekkan kaidah-kaidah usuli pada yang parsial. Wal faqih utawi faqih iku yakni ngarepaken sapa ingsun ing faqih bitatbikil qaidati kelawan meraktekaken qaidah al usuliyati kang bangsa usul alal juz'iyati ing atase kang terperinci. Fahuwa mangka utai faqih, siapa si faqih itu allazi wong yastambitu kang metik sopo allazi hukma wujubi sholati ing hukume wajib sholat min qaulihi ta'ala, metik saking usul atau saking dasar saking firman Allah subhanahu wa ta'ala wa aqimus sholat. Jadi faqih itu adalah orang yang mengambil hukum wajibnya sholat dari dalil ayat aqimus sholat. Wa aqimulan pada diriaken nasira kabeh as-sholata ing sholat. Wa yastambitulan metik sopo wong atau alladzi hukma tahrimi sariqati ing harame nyolong min qauli ta'ala saking dawe Allah ta'ala. Jadi dan memetik hukum haramnya mencuri dari dalil berupa dawuh Allah subhanahu wa ta'ala wassariqatu faqta'u aydiyahuma wasariku tawi wong lanang kang nyolong wasariqatu lan wong wadon kang nyolong faqta'u mangka pada nugela sira kabeh aidiyahuma ing tangane asariku wasariqo. Nah, jadi bahwa faqih itu orang yang ahli fikih itu adalah alladzi yastambitu hukma wujubis sholat minad dalil wa yastambitu hukma tahrimis sariqah minad dalil, berupa qaulu ta'ala aqimus sholat dan wasariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Wa maudhu'ul fikih utawi materi fikih iku huwa utai maudhu'ul fikih iku fa'lul mukallafi
tindakane wong mukallaf min haitsu masaking sekirane barang yasbutu kang tetep apa malahu kadue mukallaf minal ahkami syariati saking piro-piro hukum syariat. Pokok pembahasan fikih itu adalah tindakan mukallaf min haitsu yasbutu lahu minal ahkami syariat. Jadi tindakan-tindakan mukallaf itu adalah pokok pembahasan dari ilmu fikih yang berhubungan dengan hukum syariat. Orang mukallaf itu adalah orang yang mendapat perintah dari Allah untuk menjalankan kewajiban-kewajiban selaku sebagai makhluk Allah. Kalau mukallaf itu berarti sudah akil, sudah baligh, sudah tamyiz, sudah pintar. Lah maka orang kalau sudah mencapai baligh itu baru kena taklif. Yang kena taklif itu orangnya namanya mukallaf. Mukallaf, pokok inti materi dari fikih itu adalah tindakan mukallaf, tindakan orang yang sudah mukallaf. Wal faqihu utawi wong kang ahli fikih, wal faqih utai faqih huwa utai faqih waladzi wong yabhasu kang membahas sapa alladzi fi ansitotin ing dalem kegiatan wa af'alil mukallafilan tindakane mukallaf. Jadi faqih adalah orang yang membahas tentang kegiatan tindakan mimbain saking jual beli wa ijarotin lan sewa warohnin lan gadai wa wakalatin lan perwakilan, mendatangkan perwakilan, wa sholatin lan sholat, wa saumin lan puasa, wa ikrorin lan pengakuan, wa syahadatin lan penyaksian, wa wasiatin lan wasiat, wa waqfin lan wakaf, wa jarimatiman lan tindakan pidana wong kotala kang membunuh sapa man, wa qazfin lan nuduh wong zina tanpa saksi, wa sarikotin lan nyolong, wa zina lan zina, wa aklil malilan mangan harta bil batil kelawan batil. Sanian, yang kedua adalah al-ghayatu mim ma'rifati usulul fikih. Al-ghayatu mim ma'rifati usulul fikih. Al-ghayah utawi iki iku al-ghayatu tujuan mim ma'rifati usulil fikih saking mengetahui usul fikih. Innal hadabal asli setuhune tujuan utama min ilmi usulul fikih, min ilmi usulil fikih saking ilmu usul fikih. Tujuan asal dari ilmu usul fikih itu adalah huwa utawi hadafal asli iku tamkinul mujtahidi, mampuwe mujtahid min tatbiki qawaidihi saking gunaaken qaidah-qaidah ilmu usul li ahdil ahkami maring ngambil piro-piro hukum asyariyati kang bangsa syara al amaliyati kang praktis min adilatia saking dalil-dalil ahkam syar'iyah at tafsiliyati kang bangsa terperinci. Jadi kemampuan mujtahid untuk menggunakan kaidah-kaidah usul untuk mengambil sebuah hukum syariat yang praktis dari dalil-dalil tafsili. Jadi faman mangkauti sapane wong iku tawafarot dadi sempurna sapa man ladaihi ing dalam sandinge man. Faman mangkauti sapane wong iku tawafarot, orang yang sempurna ladai ing dalam sandinge wong opo ahliyatul ijtihadi, keahlian ijtihad atau kepiawaian berijtihad iku yastati'u maka mampu sapa man
bikuangi di usuli kelawan pira-pira kaidah usul fahman nususi syariati ing memahami nas-nas syariat al-jaliyati kang jelas wal khofiyati lan kang samar wastikhlasima lan nyimpulaken perkara tadulu kang nuduhaken apa nusus alaihi ing atase ma. Jadi kalau orang sudah sempurna ahli dalam ijtihad, maka orang itu akan mampu menggunakan kaidah-kaidah usul untuk memahami nas-nas syariat baik yang jelas al-jaliyah atau yang samar nas-nas yang khafiyah wastikhlasima dan mampu menyimpulkan sesuatu yang nanti punya ketentuan hukum. Kama yastati'u hale kaya olie mampu sopo man al istikhdamal kiasi ing menggunakan kias wal istihsanilan istihsan wal istislahilan istislah wal istishabilan istishab wa ghairi halan liyane kias istihsan istislah dan istishab minal masodiri saking piro-piro sumber lima'rifati ahkamil waqa'i'i maring mengenali hukum-hukum yang terjadi al-jadidati yang baru. Jadi kalau orang sangat mampu untuk melakukan ijtihad itu, dengan sendirinya mampu menerapkan kaidah-kaidah usuliyah untuk bisa mengambil sebuah hukum-hukum syariah yang praktis yang diambil dari dalil-dalil tafsili. Tetapi itu bagi yang mampu. Juga banyak sekali, mungkin mayoritas tidak mampu. Amaman anapun utai wong lam tatawafar kang ora sempurna. Orang yang sempurna mampu menggerakkan kaidah-kaidah usuliyah untuk mengambil sebuah dalil hukum syariah dari dalil tafsili. Tetapi kalau orang itu tidak sempurna, ladai ing dalam sandinge man opo ahliyatul ijtihadi, keahlian ijtihad tidak sempurna untuk keahlian ijtihad, boleh fayastafidu, kayak kita yang mempelajari ilmu manfaat, ilmu usul fikih paling kemampuannya berada di agregat yang atau tahap yang fayastafidu, maka ngambil manfaat sopoman min ilmil usulil saking ilmu usul, paling hanya bisa mengambil manfaat, mengambil hikmah, mengambil dari ilmu usulul fikih lita'arufin, karena untuk mengenali ala turuk istimbatil ahkami ingatase jalur-jalur istimbatul ahkam lah. Minimal kita mengambil manfaat dari ilmu usul fikih, akhirnya kita berupaya untuk sedikit banyak mengetahui tentang sesuatu. Kalau sumpama sesuatu itu seperti itu, maka harus dari ini. Kalau sesuatu itu dari situ, maka kita harus ngambilnya dari dalil ini. Nah, itu namanya turukul istimbatil ahkam. Itu bisa kita ambil manfaat seperti itunya. Wa tahriji ahkami jadidatin, wa takhriji ahkamin lan ngetokaken piro-piro hukum jadidatin kang baru, lima sailit toriati maring piro-piro masalah kang muncul, atau kita mengeluarkan hukum-hukum baru bagi persoalan-persoalan yang
muncul di kemudian hari. Karena fikih itu akan selalu dinamis dan persoalan muamalat itu tidak akan selesai, maka kita harus bisa memberikan jawaban-jawaban terhadap persoalan-persoalan yang akan datang. Maka kalau bagi yang mampu untuk melakukan ijtihad, diperbolehkan untuk melakukan ijtihad, karena untuk menjawab persoalan-persoalan yang baru seperti yang disampaikan oleh Wahbah Zuhaili. Tetapi kelas-kelas kayak kita ini tidak mampu untuk melakukan ijtihad, maka kita paling kemampuannya mengambil ifadah atau mengambil manfaat dari sedikit banyak mengenali tentang ilmu usul fikih supaya ngerti jalur-jalur istimbatul ahkam. Wa takhriji ahkamin jadidatin lan mengeluarkan piro-piro hukum kang baru limasa ilit toriati maring piro-piro persoalan kang muncul bil i'timadi kelawan pegang teguh ala qawaidil imati ing atase piro-piro kaidah piro-piro para imam. Maka ketika kita harus menjawab persoalan-persoalan yang baru, kita harus berpegang teguh pada kaidah-kaidah imam-imam kita, imam yang 4, wa fatawihim lan piro-piro fatwa al-a'imah fi masaila musyabihatin ing dalam piro-piro persoalan kang serupa, wal muwazanata lan ing pertimbangan baina aroil fuqaha ing dalam antarane pendapat piro-piro para ahli fikih. Juga kita harus mempertimbangkan pendapat-pendapatnya para fuqaha wa adilatihim lan piro-piro dalile fuqaha fi mukhtalafil qadaya fil mukhtalafil qadayal ijtihadiyah ing dalam perbedaan persoalan ijtihadiyah. Fi mukhtalifil qadayal ijtihadiyah ing dalam perbedaan-perbedaan persoalan ijtihadiyah. Wa tarjihi lan tarjih bainaha ing dalam antarane mukhtalafil qadayal ijtihadiyah wa'timadil aqwalan gepekan pendapat kang luwih kuat apane dalilan dalile. Wa amal ghoyah min ilmil fikih wa amal ghoyatu, satu lagi, anapun utai tujuannya min ilmil fikih saking ilmu fikih. Apa tujuan dari ilmu fikih itu? Fahiya mangka utawi ghoyah min ilmil fikih ikut tatbikul ahkam syar'iyah, menggunakan hukum-hukum syariah ala af'alil mukallafin ing atase piro-piro pekerjaane piro-piro mukallaf minan nasi saking manusia. Jadi menggunakan hukum-hukum syariah pada pekerjaannya orang mukallaf dari manusia, dari bangsa manusia. Menggunakan untuk apa? Untuk memperjelas segala persoalan-persoalan hukum, libayanil halali maring keterangane barang kang halal, minha saking ahkamu syari'iyah wal haromilan kang haram. Fayakunu mangka ana opo al fiqhu fikih, fayakunu mangka ana opo al fiqhu anaiku marji al alimi, tempat kembali wong kang pinter, wal qodilan qodi wal qodilan hakim, wal muftilan wong kang juru fatwa, lima rifatil hukmi maring mengetahui hukum asyari kang bahasa syara, likulima maring saban-saban perkara yasduru kang muncul apa ma aninasi saking manusa min akwalin saking piro-piro ucapan, wa af'alin lan piro-piro pegawean, wa waqa'i'in lan piro-piro kejadian, wa munaza'atin lan piro-piro perdebatan.
maka fikih itu menjadi marji'al alim. Tempat kembalinya orang alim itu pada fikih. Bukan hanya orang alim, tetapi para qadhi, para hakim, para juru fatwa untuk mengetahui hukum-hukum agama. Likulli ma yasduru. Kembali ke fikih dalam persoalan apa saja yang muncul di masyarakat, terutama yang dilakukan oleh para mukallaf, baik dari ucapan, kegiatan, pekerjaan, kejadian, kasus-kasus, dan perdebatan sekalipun, itu kembalinya orang alim pada ilmu fikih untuk mengetahui hukum-hukum dari persoalan yang terjadi di masyarakat. Masdarus timdadi usulil fikih, wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Walabdu